Mwa, mo enn zanfan sorti dan enn ti vilaz ki apel Amaury. Mo ne laba an 1937, dan enn lepok kot lavi pa ti alez kouma zordi zour. Mo ti lene de zanfan de mes parents. Mo ti bizin al lekol dan mo vilaz akote, ki apel Bellevue Morel. E la, mo finn al lekol tou le matin, donk 2 kilomet apie e pie ni. Sa period la, kan mo'nn grandi, sete la Deuxième Guerre mondiale. E sa lepok la, pa ti ena kolez dan Rivière du Rempart. Okenn rezion riral pa ti ena okenn kolez. Mo mama finn dir mo papa, be, avoy mwa kolez, koumsa, mo kapav aprann kiksoz dan lavi. Donk, mo ti bizin al res kot mo granper pandan enn semenn, depi laz 12 an ziska laz 18 an a Port-Louis, dan enn kolez ki ti apel Grammar School. Me par laswit, mo ti aprann ki ti ena enn lot kolez ki ouver a Rose-Hill, enn gran kolez legliz Anglikan, sete le Saint Andrew's School. E la, mo finn deside par momem, anfin, mo kapav dir ou la, mo ti fos signatir mo papa, mo finn fer enn aplikasion, mo sign lor nom mo papa, pou mo admet kolez Saint Andrew's, mo fer lexamen admision, mo pase. Lerla ki mo dir mo papa, mo mama, mo pou al dan lot kolez, selman mo bizin pey enn transpor anplis, de Port-Louis a Rose-Hill. Donk, mo'nn apply atraver PSC, mo'nn gagn mo premie job a Public Assistance Department, Minister Sekirite Sosial. Mo'nn travay laba pandan 3 an. Public Assistance Department. E la, mo'nn trouv de pre lamizer de zan. Mo ti ansarz enn rezion de Port-Louis ki apel Cariolof. E la, mo'nn trouv bann dimoun bien pov, bien mizer. Apre 3 an, mo'nn deside mo pou demisione. Sete, mo pe dir ou la, lezane 58, 59. E 58, 59, sete enn period ki, sur le plan politik, ti ena enn gran boulversman, kan bann leaders politik ti pe dimann sifraz iniversel. E boukou bann dimoun ti pe dir mwa, bann dimoun ki rod pansion ek mwa, "Misie Bendern, fer lapolitik, nou bizin bann dimoun kouma ou." Donk, sa enn ankourazman, e mo'nn demisione kom Public Assistance Officer. Bann paran pa ti dakor. Dir, "Ah, to dan gouvernman, to demisione, to kone ki vedir sa? Dan gouvernman, dan sekirite, to gagn to pansion," e ainsi de suite. An 1963, mo ti aktif dan le mouvman de zenes. E mo ti manm de la Port-Louis Youth Federation. Donk, mo ti bien koni. E la, Misie Razak Mohamed, ki ti antretan fond enn parti politik pou limem ki apel Comité d'Action Musulman, li invit mwa, dir mwa vinn, li donn li enn koudme. Mo'nn poz kandida an 63. Sa ki'nn koumans mo karyer politik, mo pa'nn eli. Se Parti Morisien ki'nn gagn gran viktwar alepok, an 67, eleksion zeneral, kot mo'nn gagn tiket di CAM, e nou'nn gagn lagrann viktwar. Mo ti'nn eli depite an 67, mo finn res backbencher di gouvernman, e mo finn aktif sur le terrain. Alor, enn bo zour, mo trouv enn mamzel, li vinn ek mwa, pe rod bann biye lotri la, ki vande dan Fancy Fair, vinn ek mwa, dir mwa, "Ou pa le pran enn de biye ar mwa?" Mo dir li, mwa, wi, mo takin li, mo dir li, "Wi, mo ti a kontan pran enn biye ar twa, me kisannla twa?" Enn zanti ti mamzel, dir mwa, "Mwa, mamzel Nazroo, mo abit par la mem, par lari Bourbon." Li dir mwa, "Be, to pran de biye ek mwa?" Mo dir li, "Wi, mo pran de biye ek twa, me mo kapav donn twa apre, pli tar." Li dir mwa, "Wi, mo ti manm dan enn klib kot so bofrer ti manm." Li dir mwa, "Kot mo bofrer, tou le samdi, to vinn zwenn mwa laba." Efektivman, mo al kot so bofrer, Misie Lal Mahmood, mo zwenn li. E finalman, mo al laba tou le semenn, tou le samdi, mo zwenn kot so bofrer. Donk, enn bo zour, mo pran kouraz, mo dir so gran ser, "Mo ti a kontan marye ou ti ser." Li dir, "Ah bon?" Sa mo vinn koumsa tou le samdi kot mwa. Mo fami dakor. Ti fer nou fiansay an 1962. Lerla nou marye an 1963, le 15 mars. Mo premie zanfan, li ne an 64. Mo, se enn garson, mo lene, Ziad. Lane swivan, 65, mo gagn enn tifi. E la, kan mo nom sekreter parlmanter an 1969, dan grann koalision ki ti fer avek Gaëtan Duval, mo dir, "Mo fam, to kone la, ti a bon nou gagn ankor enn lot zanfan." La, mo trwaziem zanfan ne an 70. Do good and forget. Fer dibien e bliye. napa atann kelk remersiman an retour. Tou seki mo'nn gagne kom larzan, se mo bann saler ki mo'nn gagne kom profeser, mo'nn donn leson pandan mo, kan mo ti profeser, mo saler kom sekreter parlmanter, sete 2000 roupi. E kan mo'nn vinn minis par laswit, minis de lenerzi, mo ti gagn par mwa 3000 roupi. Larzan, se neseser, li inportan pou viv, gagn ou lavi onetman, li neseser. Me eski larzan fer leboner? Mo pa krwar. Larzan kapav fer ou vinn fer lemaler osi. Me lafidelite dan lavi, sirtou kan ou marye, ou fidel anver ou prosin, ou lepouz, par exanp, se tre inportan. Dayer, pou prop prestiz e pou la, si ou dimoun ki kontan ou marye li, ou bizin fidel avek li. Mo fer ou par ki mwa ek mo madam nou marye, nou gagn zordi 55 an. 55 an, se pa done a tou lemond sa. Me leboner, se d'être bien dans sa peau, d'être bien dans sa famille. Se sa leboner. Mo tou bann zanfan inn reisi dan zot lavi, dan zot letid. Mo garson ek mo tifi, ek sakrifis ki nou finn fer, mwa ek mo bonnfam, sa finn aport nou boukou de boner, boukou de zwa, e par laswit, nou marye zot, zot ena sakenn de zanfan, de garson, mo ena kat ti zanfan, kat garson, se sa leboner. J'aime manger le briani et aussi le chocolat. Mais le briani que j'aime le plus, c'est le briani de poisson. Bon pwason, enn bon sak kretien, enn bon briani pwason, met inpe lanti ladan, sa se top. Sorti dan enn ti vilaz de Lamori, mizer, pov, pena lalimier, pena elektrisite, pena telefonn, larout pa asfalte, pena lekol, pena sant sosial, e enn zour arive vinn dan State House o Redwi pou azir kom prezidan de la Repiblik. Ouf, mo pli gran desepsion, se kan mo pa inn eli pou la deziem fwa an 76. Mo ti desi teribleman, pa parski mo gagn enn defet, mo ti desi parski mo ti ena enn kolistie ki finn backbite nou, fer kanpagn kont nou. Enn fwa, mo rapel tre bien, kan mo ti ankor zanfan, 5 an, 6 an, 7 an, mo mama ti kwi enn briani. Sete period de Eid, sa, zour Eid. Ti kwi enn briani may. Ti bon, extra bon. Dan tout le relizion, dimoun bizin krwar dan Bondie. Mwa, mo krwar ki ena enn Bondie la, ki ena enn Bondie lao, ki to ou tar, enn zour par enn zour, nou bizin rann kont sa Bondie la, ki ou'nn fer dan lavi. Me lamor, c'est quelque chose qui va arriver, tôt ou tard. Bondie ki kone ki ete sa, ki pou arive apre. Me mwa, mo krwar ki lamor pou vini enn zour, e ki kot mo pou ale, Bondie kone, dan lanfer ou dan paradi, mo pli sir ki mo pou al dan paradi. Mo aksion dan lavi finn tre bon. Anfin, kouma dir koze, inshallah.